di tsweng. Ho na le batho ba nyefolang. Ho na le batho ba sa di. Kgotso. Ukhona abanye abantu Ho na le batho ba bang abangathi abanye abantu ba sa batho ba bang. ukhona abanye abantu Ho na le batho ba bang abavisa ubuhlungu abanye ba abantu utlwisa batho ba bohloko. lo mfowethu O re mofahadi o sheba bamphendule ngaphezulu a mo shebela ka hodimo. isandla sikaYehova Letsogo la Jehova le phahame. isandla sikaYehova Letsogo la Jehova le ukuthula wena kwakungahlanga ngelo xesha ukuthula wena baba izinto zazijikile Ntho di fetohile. ukuthula wena Kgotso bene ba. babengathi Motho ona ba ne ba mo tshodisa. ukuthula wena Kgotso. ehleli emane ezibuka A dutse a ntse a itjheba-sheba. ukuthula wena Kgotso. asibone A ngafanelekanga bona sa tshwaneleha. ukuthula wena babemunyebula kodwa babengasazi Ba ne ba mo nyefola ba ne ba sa tsebe. ukuthula wena Kgotso. ekugqibeleni Qetellong. iBhayibhile Bebeleng. ithi leli litye leli abantu Lejwe le le lahlwa ke baahi. La fetoha ba le ukuthula wena ukuthula wena ngelo xesha ubonisa thina esisengeneno re sentse re le ka kwano lefatsheng. ukuthi ekunyamezeleni kwethu Tiisetsong ya rona sisokhethwa re nawe tlo kgethwa le kuthiwe nawe ikhona le wena e teng. kuthiwe nawe ikhona Le wena e teng. kodwa ube nokulindi Empa we ube nokunyameza o be o tiisetsa. uziphi O inhlungu utlwe bohloko. uziphi inhlebo O utlwe ditsheho. uziphe inaliti O utlwe mazingena dinalete a dihlaba. ube sewuthi uYehova O bo so re Jehova. isandla sakhe siphakeme Letsogo la hae le phahame. hleka lapho uThixo Ho sena fihlela mona Modimo a na le rona. kuthula wena Oh. shilo ntate lesifulela manje O tshilo ntatana re boleng. ngila kwincwadi sikaSamuel Manong a Samuele. ukuthula wena wathi kuthe kwalapho uThixo Ho sena fihlela mona Jehova. ebudeni bonyaka Telele mbatsileng. inceku zikaNkulunkulu Bahlanka ba zibendawo Modimo. oko zimane sithatha uthuso kule Ba ndawo tsebang ka thuso pele. namhlanje kuthiwa sizophakamisa lo mphongolo Ba shego tlo re tlo pahamisa umphongolo areka. kamgabadini Areka ya ntate Dlala. ukuthula kwena Kgotso. nawo bantwana benkosi Ntate o rile yana bana ba Modimo.